Faites-moi le plaisir de fermer la croisée. Daignez voir à quel point la guerre est malaisée. Que faire sans argent ? Excellence, écoutez, le salut de l'Espagne est dans nos probités. Pour moi, j'ai comme si notre armée était prête. Fais dire à l'empereur que je lui tiendrai tête. Pardon. Ramassez-moi mon mouchoir. Vous disiez... Le salut de l'Espagne. Oui, elle est à nos pieds. Sauvons ce peuple. Osons être grands et frappons. Ôtons l'ombre à l'intrigue et le masque au fripon. D'abord, ce n'est pas de bonne compagnie. Cela sent son pédant et son petit génie que de faire surtout un bruit démesuré. Un méchant million plus ou moins dévoré, voilà-t-il pas de quoi pousser des cris sinistres, mon cher. Les grands seigneurs ne sont que des ministres. Ils vivent largement car ils sont au-dessus. Le bel air que celui d'un redresseur d'abus. Toujours bouffi d'orgueil et rouge de colère, mais... Bon. Vous voulez être un gaillard populaire. Des intérêts publics. Songez d'abord aux vôtres. Le salut de l'Espagne est un mot creux que d'autres feront sonner, mon cher, tout aussi bien que vous. La popularité, c'est la gloire en gros sous. La vertu, foi, probité, c'est du clinquant, d'étain. C'était usé déjà du temps de Charles Quint. Et pourtant, monseigneur... Vous êtes étonnant. M'attendrai demain, toute la matinée chez vous, dans la maison que je vous ai donnée.